andaba buscando. Vaya, muéstrame aquí. ¿Tiene suerte? ¿Dónde está nevando? Ah, para allá hay más. Botada. Una cincuya. No sé cómo la llamarán en otros países. Pero aquí se incluye en Japón, dígale cómo le dicen. Aquí ven. Aquí ven, muchachos. Y venimos con nuestros amigos hasta de Japón. Visitas. Querían venir a lo que es esta aventura de la cascada. Bueno, la verdad es que estaba haciendo un video. Y aquí está lo que es.